Good afternoon, country people dem. We glad say we don join wuna for this side so for Equinoxe Tori House. Pidgin News Debate na the normal tori wey we dey meet up all Saturday for we for knack tori for this side, for turn back for some of the trong number dem wey be pass inside the week. Sabi say for Saturday, e dey ever be na palava for three people dem. E mean say me and my other kombi dem wey dey talk on top the thing dem wey don pass for inside the week. Sabi say for inside the week, we be talk palava for accident. We be go too for on top this we road wey dem just comot for fix am now, wey iron dem don already start for chakara am. Na so too we go talk this palava for birth certificate wey don be na big big palava. Sabi say we be talk for place like Mokolo, na for Far North, 80,000 people dem no get birth certificate. Inside the 80,000, 44,000 na school pikin dem wey dey dey for 200 school dem inside that side so for Mokolo. Birth certificate e no dey for dem. Small time dem get for write exam. We go talk that palava too this afternoon. So so for tori, we go talk this other palava wey dey pass for Northwest Southwest. Sabi say number 36 batch for pikin dem, nye dem, dem be graduate for that side for Yaoundé for EMEAM yesterday, and Kunkuma e so so talk say any of the people dem dey hold gun for Northwest Southwest wey dem no wan so so for keep am, make dem sabi say dem go so so do dem bad for inside that arraignment for that side. So all the tori dem so, na im we go get am for wuna for this afternoon for inside the Pidgin TV News wey na debate for today. My own kombi dem wey we don give dem invite this afternoon, I get Dr. Ibrahim. Good afternoon and Happy New Year. Good afternoon, Mr. Ambassador. You are welcome, Mr. Ambassador. Yes, so, Oga Ibrahim, how the new year be pass? How you enter the new year? Na the first time we dey meet up since we enter the new year. Well, Mr. Ambassador, I'll first of all talk Happy New Year for all Bangoulane people. Happy New Year for all people dem for e dey Fermesuisse. Happy New Year for director for Equinoxe, and Happy New Year for Mr. Ambassador. All right, another person wey we go bring yi for this side, na so so we kombi wey dey join we this time, na Oga Smith Itwe. Oga Smith Itwe, good afternoon, Happy New Year for you. Good afternoon and Happy New Year to Mr. Ambassador. Happy New Year for all the Equinoxe staffs and Happy New Year for friends dem wey I no see for some time, especially Dr. Ibrahim wey we meet again about after 1 year, almost 1 year, 8 months of run for this studio, me and him. Okay. So I really wish you Happy New Year. So you still put am for your head, 1 year, 8 months? 8 months, yes, yes. Wey wuna two dey meet up for the same place. Okay. All right, and before we enter for tori sef sef we get am, before we go enter for thing we get for talk this afternoon, some of the corner side dem wey happen for inside the week. We get this palava wey new big person for Camtel, e don give by force pension for 50 work people dem for Camtel, say e dey so dem be trong head, and dem talk say the woman, e don talk say small time e go enter now too for start for see the kind of book dem wey people dey take enter for inside the company. Na for talk say e don already start for do e work. Then so so for inside Cameroon Football Federation, FECAFOOT, we dey hear say na 24 work people dem wey dey so dem dey plan for send dem outside work for seka say dem no want am say make dem dey spend plenty money. But dem don talk say dem go give all the 21 people dem, e mean say dem don vote money, 71 million francs CFA, wey dem dey take am pay dem as wey dem get for comot dem for work. Now, these two company dem or these two people dem na big house dem for inside Cameroon, Camtel and FECAFOOT. Oga Ibrahim, make we start for Camtel, wey dem dey talk this palava say 50 work people dem wey dem send dem for by force pension for seka say dem be trong head. After wey the new woman don come, e look all the book dem, dem enter disciplinary dungamen, e give dem kasingwe. You sure say na better way that for start talk say no, na woman don shidon for on top the chair, say woman dem fit do work fine? Mr. Ambassador, I see say no man na the best way that, because if you don enter, you say you want for force people dem because say dem don strong head. First of all, you get for look wetin wey dem don make before dem strong head, because you no fit just wake up for morning time you strong head for something wey e no be, wey e be straight. At least you don vex for something and you want for correct, and na the only thing that wey dey for the country. If person don see something wey e no be fine, e want for talk say this thing no be fine, e want for build straight, dem go talk say e go correct. E fine say make dem put yi for outside. Make that woman know say that people dem dey for that place for long. Before e wan come for there, that people dem be don dey, and dem know all the who wey dey for inside that place, and dem know wetin wey be wrong and dem know wetin wey be right for that place. Make e no just come now, e see as the place don be so, e talk say e go put dem for, e go give dem force pension, make dem go hide. No man na the best way that. The best way, e begin for call dem, ask dem question, wetin dey make say wuna dey strong head? Then when dem go table the problem now, and e go see the solution for solve the problem. For solve the problem, e no just mean na say e go put dem for outside for force pension. But the people wey dem go come, dem go do the same thing, and na so the place go begin bad dey go. Na so the place go begin bad dey go. So I dey talk say the woman wey you don come, I be sure say you be mami pikin, you don born pikin, and you know how wey the pikin dey, you dey feel pains for the pikin. You know how wey you dey suffer. If you come, wey dem be dey expect say sometime you fit come for come fix thing dem be fine, you come say you want for force people dem put am outside for force pension. I dey talk say that one be totally wrong. Now, another aspect for this palava, e don talk say small time e go start enter now. All the work people dem go start look their book one one for see whether dem dey enter for work for back door, whether dem dey enter for book na with fake book dem. That one, that waka, e see am say e go ever come for If that one na long story, because if e talk say e go look that one, sometimes yi sef sef, make e start by yi sef begin look yi own book, see whether that yi own book will be correct before dey enter for there. Because na already thing that wey dey for the country for long time. Make e start by yi own, begin look before go look that people their own. Well, if e look am, e go be good, because normally if you wan go for some place say you wan go work, because people dem dey wey dey get the clear book wey dey correct, but people dem dey wey say dem no even get the book fine, but the way dem be big people dem pass the other one dem wey dey even get the fine book. But if na that one wey dey really go through for go do the thing, na fine thing. But make e no go wan reach for road after dem talk, dem show yi finger say that place you dey go, because that way dem go touch Owona, or dem go touch Onana, dem go show yi finger say make e be first and the last, na order and e go finish so. Now, before I comot, I meet up Oga Smith Iture, last one, Fecafoot, dem too, dem wan comot 24 people dem for work. Dem say that 24 people dem, dem wan comot dem for seka say dem don dey spend plenty money dem. Some kind of money dem dey spend wey e no make sense. And on top that 24 people dem, 71 million na money wey dem don talk say dem go use am for pay dem for the time wey dem don work. You see am say na better thing? Well, na good idea? Mr. Ambassador, that one, if dem talk say dem want for put that people dem for outside for pay dem, how e be manage start before dem dey put that people for that post? That mean say from there now, na new people dem don enter Fecafoot, you sabi so? Yes, the new people dem don enter. Well, na good thing, no, Mr. Ambassador. Na very nice thing. If e enter with yi own government, e really see say the place wey dem dey put dem, because some people dem dey there wey dem just come enter for inside office, waka go come down, dem pay dem for moon wey no be correct. Well, if e really come with that idea, and I know say that idea wey e don bring am so, e no go too far. Dem talk for yi say stop, and na all that e go just finish so. But if dem fit really leave yi, make e work so, that mean say the thing don start to change small. All right, Oga Smith Iture, all this change dem wey you don hear or don talk am, now na your own time for give your own idea. 50 work people dem for Camtel by force pension, dem say dem over turn head. The new big woman, e don talk say small time e go start enter na for inside book for all work people dem for see whether dem get the correct book dem before dem enter. Fecafoot dem, their own, dem don vote 71 million for use am pay 24 work people dem wey e dey so dem get for comot dem for work small time. Wetin you get for talk on top all this chapter? Okay, you know, as e dey for any government house or any office wey no be na government, whenever old man dey work and once ever change come, the new person wey dey come, e dey never like for bring too change. So that woman too, maybe na yi own method that wey e come. You know say woman too dey be at times so authoritative, and dem dey ever claim say, okay, dem know everything pass man pikin. You know, women na dem dey spoil this world, eh. If God no be create woman for the world, the world for be a nice world. And woman, you know, woman no get pity like man pikin. Man pikin, you fit beg yi, e sorry you, e leave am. But woman, when you don take decision, you don take decision. For give people force pension for up to 50 people dem, for me, I know say e no correct. Or I no know how far e don go, because e just take the post. How far e don go to their books dem, look say yes, dem be really stubborn wey dem dey say for there for go pension. You no fit come for office just today, not up to a month wey dem install Camtel woman, I mean, Camtel general manager. Not up to a month or let's say 1 month something, you just now already pay pension for 50 people dem. And these people dem get experience for the work, fit pass wey dem put manager. You see? So me, I no know whether e don already call dem or question dem for back before e say yes, their situation e be more worse before that e just give that force pension. E no good. At least if for even give dem some time for work, even for about some 6 months, for see if really wetin wey people don write against these people dem, e be right. Because no fit just see man for distance, you start condemn the person. Go closer to the person before you fit know how you fit condemn the person now. Then secondly, concerning the Fecafoot issue for 24 workers dem wey don move. Well, one thing I say, maybe transparent also come. We don get new minister of transport, we don get president of Fecafoot wey no be get for long time. And you be see the very day wey dem put new minister of sport, na here na minister of, I mean, president of Fecafoot, na yi be the first person for go greet minister of transport for say, okay, as we be now, we fit work hand to hand. Then if dem say dem pay up to 71 million, me I know say I no know how many years dem don work. Because if you share 71 million, That 71 million, dem go share am with all the 24. The 24, na yi I talk now. If dem wan share 71 million for 24 persons dem wey dem don move, how much one person go take? About 3 million something wey the money still small. You just move man for work. You no know maybe dem pay 3 million. Wey you no get, maybe you no even get pension again wey go come. The money wey dem wan pay dem is small for me. And if dem no be work good work, dem no for even compensate dem. So no be compensation. So, but as na new government don come in place, na their right, and dem sabi say if dem just move dem for work, dem go surely carry dem go court. Well, as na new minister of youth and sport be, I go don get Fecafoot president don get for long time. Maybe na dem know wetin we wan do. But wetin we wan see, I say if dem do this program, we wan see change for our football. Well, Mr. Ambassador, I don want you for ask some question for dey whether that people dem be be na permanent workers or dem be just be na that kind one say na my brother that dey carry am bring am for dey. That one na thing we sef sef we never fit for answer am why dem quick quick comot dem. But another thing Then this one wey madam director for Camtel don talk say e go go deeply for go look people their books dem, those wey e pass for behind closed door or those wey pass for the through door, if e see say e go start move dem again. You know, for country, person wey really qualify for work, dem no dey give the position for work. Dem go take person wey no know work, dem put am for that place. Because even yi sef sef no be deserve that post for be Camtel manager. And make I tell you something. E no be deserve for be because say na just because of connection and dem get people for higher places wey dem put you for that place. Make I add something for there. You know say for inside this country, when dem don change person put am for inside some post, e get for bring yi own group. E dey try all and all for sweep all the houses of the other people dem wey be bring am and wey e no be fine. And e go dey fit And e no be fine. When dem don nominate you for some office, say go work for the office, when you come for there, call the people dem wey dey dey for the office, you and dem sidon, you dialogue with dem, then continue. No be na must say when you come for there, you get for put dem for outside, say no, that one be wuna own government. Na my own government wey I don come, I get for bring my own people. E be very bad. E no be bad. And I see say na the thing that wey the woman dey make am. No, na only say because say the people dem be strong head or all this and that. And if e don enter for there, na yi own method that wey e want for take am on. That is na yi own, I don't know as I fit use the word. Yeah, yi own side wey e want for take am, for take yi own people now pack am for the place wey e no be good. Wey no be good. And wey maybe the people no be effective for the work. Wey no be effective. And na true, na so dey for the country. Yes. Wetin Doctor Ibrahim talk na true. All right. Yes, you continue. When we know, normally wetin Ibrahim don talk na very true. Even today, me, maybe if you get opportunity for big post, people dem no dey fear go now. You go allow man wey be competent for the post, you put yi aside, you put person no be competent because say you get closer relationship with the person, or person dey wey na friend, e say na my pikin that wey just finish work o, help me o, help me o, just take am put am wey no know work. And wey that man need more experience, e no get experience, e need again more to be trained. Come try for make am say when you even come say okay, as everybody don start, you work under those people for so long time, dem see your own capacity for work before dem fit make a change. So the thing wey that woman do, maybe na one of those people that I don talk. All right. Yes. Then this other last one before we enter for the real tori we get am for this afternoon. Na this palava for march, march, march. Yesterday go make 4 days, today go make 5 days wey e dey so work people dem for Paul Biya e ndamba field for that side for Limbe. Dem dey for strike. Dem talk say make dem pay dem their money. Dem be first start the march, march, march. Dem be pay dem overnight, but no be na all work people dem. Morning time, dem tell say make all dem, dem must to pay dem all the money wey dem dey owe am for dem. If no be so, dem no go so so work. So dem don enter even number 5 day today wey dem dey make that march, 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 wey even governor sef sef Nasere Paul Biya don go for there for go talk say make dem pay that people their money. Now, when you see am say man ndamba no dey for Cameroon and this kind of thing dey happen, you feel say CAF president be do we some good for comot the man ndamba, or e for so so leave am, e no for comot am with the kind of, you see the one like blessing for Cameroon or? No, no. Na a very disgraceful thing and so disappointing, so shameful. For say, if you imagine the speech of Mr. Paul Biya on the 1st, e be really boldly talk say e assume, e stand, say e go host this Nation Cup 2019. But unfortunately, we see am today. So CAF no be make no mistake because dem be say we no be competent. First, we get crisis inside this country. And we get crisis, and the stades dem wey dem be give am for build and hotels dem wey no be completed. You see, the thing wey CAF be do, dem show CAF because dem dey fear insecurity for their players. Just imagine say, okay, Tunisia dey come play Cameroon, dem take motor whatever for go for Limbe. Then e happen say dem be attacked, or as dem come, wetin go happen the country? No be dem don declare war between the two countries. So with the decision for CAF, me I abide the decision of CAF. Just because say Cameroon no be competent. All right. Dem no be competent for host the Nation Cup 2019. But now we still get chance for 2021. Whether we see whether before dem fit meet up. Now, Dr. Ibrahim, I even hear sef say SDF dey plan for make march, march, march. Say Nkunkuma never give kasingo for people dem wey dem be get hand inside the palava. That one never even come. We get case for Olembe field wey people dem dey make march, march, march for seka money. Mr. Ambassador, I see say e don be too much now for this country. E be like say dem dey, that is, dem dey mock we, as Frenchman don talk, as we talk for English. Because this kind of thing, e no fit begin happen for country. When this CAF president be talk say ball dem no hold African Nation Cup for this country, dem talk say all this and that, dem go go protect plane. Wuna dey go judge wetin wey up to now so wey workers dem for the field, wuna no be able for pay dem. Pay dem. And Ambassador, I dey tell you say that field dem, you go come see say e go come be na house for Ngorombi dem. Finally, you go see say that place e go come be na house for Ngorombi wey dem no finish the work dem. And wetin wey even surprise me na say people wey dem be dey handle the work, when president don want for make reshufflement for government, e take dem again put am for high post. E dey really show for we say wetin wey we dey talk say the people dem no dey work fine, but e talk say the people dem dey work fine. Yes, because if e no be talk say the people dem dey work fine, e no for even take again maintain dem again for the still government wey dem dey there. E begin for put dem for aside, make investigation, see wetin wey e be wrong, wetin wey dem don do am, for see how wey dem get for do. But if e don make a reshufflement, e still take that people dem maintain for the post, that mean say you get for know say no, dem be together for this business. And if SDF dey talk say dem get for march because of this problem, because the thing don pains people wey dem don spend for the country because of that African Nation Cup wey be get for come for the country. No na small thing, na people their money wey dem don use am, wey dem dey expect say the money get for come in, but now which side we dey? That mean say economic for the country go go na back or e go go for before. And secondly, dem no even show any, that is, dem no even show any effort for show say as wuna see so this thing we dey feel pain. E be like say dem dey even feel na happy say make that thing be so. Because if dem be really show say this thing dem dey feel pain, dem for show some good example. Dem no show any good example say this thing people dem wey dem be in charge of this work, dem get for punish dem so, dem get for do so, dem no do any other thing. That mean say dem instead dey feel happy say make the thing be so. So na the reason that wey SDF talk say no, dem get for do the march for show for the whole world, make dem know say wetin wey the president of the republic of this country dey do with the government, e be automatically wrong. Now, you know say the CAF president, na just because of the election wey go on for this country wey e be keep this thing till that time before the announcement come. Because e be clearly talk one of his people here wey e talk say, e say how country like Cameroon dem dey prepare for organize Nation Cup wey dem no get federation. Normally e be very bad, we no get federation but we organize Nation Cup. You see? And again, you see wetin dem want, okay, now na workers dem dey claim. Last time wey say workers dey chop money, wey dem dey bill, dem say a bag of cement, instead of 4,100, buy am 16,000 one bag cement. One trip was about 700,000 francs. You see? So e no be correct, no small. So we no be deserve for host Nation Cup this year because we did not even prepare. We no be get federation. How you no fit get federation because Nation Cup? E just dey like say you wan build house for air. You want me, yes, you make a foundation air. That was it. So the CAF president show dem say e be really fine. For say make Cameroon too get sense. You know, so that make next time dem fit prepare very well. Okay, see the way to we get a lot of discipline dem. And this team wey play na Cameroon final Nation Cup, e win, but e no go take part. You see, e no go take part for CAF. So e be very bad. This cup, wetin wey dey go for the country no dey show good, no small. And if wuna no look out sometime 2021, wuna no be able for hold am. But because what dey, because Côte d'Ivoire already vote for it. Now e say e go take CAF plane if dem no, dem cancel am for their side. If now dem no be able for pay workers dem wey dem dey work the field. All that arrangement dem, we sabi say dem be don already finish fix am. We go enter for the thing wey dey for inside we program for this afternoon. That one na normal thing for tori for Saturday for corner side. We go knack tori every time for corner side thing dem. Inside we own pot sef sef, thing wey we cook am for na we want am, we share am. Na same thing we don look am for inside the week. Make we take wuna enter for road for Souza. We talk this palava for accident wey e be pass for on road for that side so for Souza. E be dey na this week wey e just finish. Sabi say this accident e happen wey tori wey enter we ear, e talk say the ngongoro e comot na for go carry sansan for that side so wey dem call am say Tombel. E be dey turn back before the motor e tumble side enter na for inside bush. We never fit for confirm if any person be die for inside that motor, but plenty people dem wey dem dey waka this road, dem too dem dey complain say the motor dem, when dem dey carry that sansan, am stand so, dem no dey even first cover am. E dey make am the ground e dey troway for ground for coal tar, wey if any other motor dey come, e dey make am too say if the motor dey for big big speed, the motor sef sef e fit kene kene e fall for down. So the ngongoro wey we see am from far way, wey small time we waka go for corner, e be fall for some way wey no man sef sef e no be sabi as wey e fit for do am. Na the motor that wey e tumble side. People dem dey ask am whether na brakes e craze or na wetin happen. No man e never fit for answer sotey now as wey we dey talk for this side now. Palava for accident, Dr Ibrahim, when you look the kind of motor, I sabi say you no be doctor for motor, but when you see the kind of motor and you see the way the motor fall, wetin go come for your mind say na the thing wey fit don make the kind of accident? Yes, Mr Ambassador, this kind of accidents, you know, na true. When this ngongoro dem, just example, comot from Edea dem come up for here, wey dem dey carry this gravel dem, dem dey run very careless, and when the gravel dey troway for road, when motor dey come for back so, when dem hold brake so, na so the motor get for make accident normally. And all this work na work of Minister of Transport, wey e get for do yi work. This one na position for Minister of Transport. When all this kind of thing dem dey, and I be sure say some technician dem dey there wey dem just be caretaker for road, wey all this kind of thing dem dey be so, dem get for punish the people dem wey dem dey carry gravel and e dey troway for road, so that make dem know say when dem don carry this gravel, dem know how wey dem get for protect the gravel. And no be na only for road, you see say e dey broke glass for motor for people dem. When dem dey run so so, you wan hear kpa, wey e don broke the glass for motor for people, for driver dem for road. So dem get for take care for this kind of thing dem. Handle am, if dem handle am very well, this type of thing dem no fit begin be so. Then second again, if you look sef very well, you see say the road be very bad. E no even be na on that way. Sometimes you see, and na national road. And na national road, you see who dem, maybe the driver be want for dodge, e no be want for go face to face with some other driver before go make that accident. So if we make very good investigation, because the other side, you see say I dey see who dem for that other side dem. So na because of bad government, all these things is nonsense. Na bad government, na all that. Oga Etoua? Yes, so you know, accident too na accident. When e don happen, e don happen. Like these people, especially me, I hate this very motor wey dey carry the gravel so and sand. Because say normally if dem fit make this way, if you carry kind of thing so, you put tarpaulin on top, you seal am fine wey no go dey drop for down. Then the dirty road, if I look am, where the one new road just be like for our people wey dey stay, e dey vex me very bad. People dey come with this wet mud. You go see the whole road just be like so, na mud dey throw for the whole road wey dey drive. And this truck driver dem be very careless at times. Because and their high speed dey run with am so, because see, e no be fall for the right side, e fall na for left side. Normally, if e be fall normally for the right side, we dey come this side, see motor sef turn go this side. So I no fit know wetin I fit explain wetin about the accident. I no just know. If the driver be alive, wey dem be see am, na e for really talk. But wetin e go talk? E go let us say, I be see the one, I wan do the one, because say for we get some para for my dad, e talk say, you no fit fall wey you no talk say na road make you fall. Say no. So e go only find excuses wey no be right. So make dem try for arrange too our road dem too. You see, when you see federal road do am so, central road do am so, you see the way the road even look like. So you know e look nice for truck labour for dey waka. You see, e no look nice. Now we thank God say this accident sef sef be no be happen time wey place dem be don over dark that kind of way. Maybe other motor dem sef sef dem for only come jam jam for that side. So thank God say e no be pass, and the people dem sef sef dem be dey come time wey accident pass, dem be shine their eye on top their steering. We go take wuna now enter na for Mile 2 side for Limbe for so so talk na palava for accident. The first ngongoro, e no make, we no fit talk whether person die or e no die. For the other accident wey pass for that side so for Mile 2, as we dey enter for inside Mile 2 for Limbe, na for tell we say e dey so, e be dey na accident wey one person e sleep straight. News palava the accident, tori meet up wey we be dey for inside town for Half Mile. We be get for enter for okada before we waka sotey we reach for that side so for inside the Mile 2 for Limbe, wey we go meet up this motor wey e don already make accident. And according to wetin wey enter we ear as we land for side wey this accident dey, na the ngongoro that wey e turn up so for inside that stick. Matricule number Littoral 712 IM, na the matricule number that for the ngongoro. Dem try for tell we say ngongoro e be sabi say brakes e don fail yi for Mile 4. As wey e be dey go na downhill, the driver man e so so continue for waka. Sotey time wey e reach for Mile 2, way e no be dey at all at all, na for dey so wey e jam na for some stick before this thing e last stop. And the side wey the man e jam na for side wey motor boy e dey shidon. So na motor boy e hear bad as wey motor boy e sleep straight. We no be meet up driver too for side wey this accident e pass, but na another one this wey e happen wey driver sef sef sabi say brakes e don already spoil. Instead for stop, e so so continue for waka. Now, Oga Etoua, this one we go call am say true true carelessness for driver own side. Well, motor na just engine, no be na two way man create am. You know say most especially as we get na we just thank God say people dem no die, I no discipline people their motor. Because for descend for that from Mile 4 to Mile 2 wey that man e brakes fail, na very place wey you see at times so motor dey stand for long line. Especially when camion dey for front, that be your back. Especially when you climb again, na the same thing. So if the man be really work sotey e control, maybe e try say e fit place, e find a comfortable place wey for lean the motor so that make e no destroy people their other motor and kill people dem for road. So I fit appreciate that from Mile 4 sotey e come kick the motor for tire. I mean for stick right for Mile 2. The driver too be really control the motor very well. But I no know wetin I fit talk. One person die. One person die too, na the worst one wey die too. For side wey jam that stick so. Yes, so you know say even na you say na driver, no, driver if e wan fall motor, e must only take side wey for e must protect e own side. E no fit jam for e own side. E must jam na side wey e know say e sef no fit be hurt. You see? And when dem do so, and dem no even say that, maybe e be just comot, e just pick run because of fear. Now, if you for be minister wey dey look out palava road, minister for transport, then the driver so so dey up, wetin you do? You go so so go back go give driving license, or you give order say make dem take yi license from yi? When e sabi say brakes be get problem, then e so so continue decide for waka. No, just if for stand how. Maybe don try way for hold the brake stand, the brake so continue go. So the best thing na say, I don tell say the driver tried. Okay. If you say brakes fail from Mile 4, then for that descending of that hill, then e control motor sotey close to Mile 2, dem catch am for that tree, then e try. Okay. If was not a good driver, then sometimes you for see plenty destruction for people that road. All right. Yes. Dr. Ibrahim, you support Oga Itoe say the driver do better work for say e control the motor sotey na only one person die? Well, you get for first of all know say my brother, dem no dey sleep too. Sleep don contribute for that one. You know say na people wey dem no dey sleep now, any day, kpa, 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 kpa. So sleep problem don contribute for that one. And secondly, you get for really make investigation for see wetin wey happen. And sometimes no dey be na driver, sometimes e be na patron. Sometimes the man be be tire, the patron talk say e must do this work. And e say no, as you see so, brake no dey for the motor. E say no, manage so just go, when you come back, we do. Na manage go that wey e don happen so. And I be sure say if Minister of Transport, e want for punish this kind of people, e go punish na the patron wey e get the motor. Because if we make Then how for the driver? No, for the driver, at least you get for already study very well, see whether the driver no be complain for the company or for the patron say, as you see, this motor no be be fine. But if driver no be complain, that mean say dem get for punish the driver. Because first thing wey driver don enter for inside motor, e get for test for know whether the brake be fine, oil dey for the motor, gasoil dey for the motor, all that thing before e dey steam for waka. Because if you just enter wey you know say motor dey na half oil, engine get for knock, you just démarrer say no, you get for reach for this place, you go do so. That na the time that wey dem get for seize yi driving license, e no be qualify for be driving, for be driver. All right. You know say driver sef be cover too now. Wetin require na license. Because for inside police dem be come for the control, dem go ask first. Dem go ask, who be dey drive this motor? Say na me. Show your license. And make you show license, you know say be cover for that. Because if you say kill na person, as well the license dey still cover driver too. No, of course, yes, e dey cover, but sometimes when you wan make investigation, you dey talk wetin wey e be like say you no know. Even driving license, you stand today, you go get driving license. E must be say you must go some this thing before you get driving license. Plenty dem dey wey dem dey drive for road wey if you ask dem say school for driving school be na how, e no tell you. So for that one, You know say for Southwest, all drivers dem na from laverie. Voilà. Na from washing of motor. All drivers. Park driver dem, the one dem wey dem don work for park, dem don come be na driver, na all that. So all those things dem get for be control. Okay, we go left this accident wey be pass for that side so for Mile 2 for Limbe. We go take wuna just now, we enter for different chapter na for inside Douala here. Na road wey concern people dem wey dey shidon for that side so for Koto or even for side dem call am say Carrefour Bonamoussadi. Road e don chakara sotey time e no dey at all at all. So just now, people dem wey dey shidon for that side so for Koto, one dem for Carrefour Bonamoussadi, and even one for that side for Mbange, dem dey cry say this road e dey show dem pepper. Sabi say this road wey wuna dey see am so, according to people dem for that side, dem say time wey vote e be wan start reach, say caterpillar for him horn, e be come for that road, e be dey make like say e dey work. After wey vote e pass and result e comot, caterpillar and him horn people dey disappear. Dem no sabi side wey dem don go. And just now, water wey e comot for people their toilet dem wey e don flop, na for inside that hole e dey come tanap. When rain e fall, na for inside that hole e dey make am plenty plenty people dem sef sef, when dem wan enter for inside that motor, dem dey think like some 20 times, 2000 times sef before dem check whether their motor go enter or e comot. And sabi say dirty water too wey dey comot for people their toilet, e dey enter for the road, e dey make all the place e dey smell. Na the thing that wey people dem for Koto side, Carrefour Bonamoussadi and Mbanga sef sef, dem dey talk whether ngomna sef sef e only fool dem for time wey dem dey make campaign, or na say dem go come for do am. Corner sef, the road e no fine, dirty sef sef e dey dey, dirty water sef dey comot for toilet, e dey for inside. Oga Ibrahim, na inside Douala this, no be na say na for some end for inside Douala or some village or some quarter for Douala. Na road this wey all man e dey use am for Douala. When you see the kind of road so, you go so so check say e dey like say CAF e be get some reason for do thing wey e do am for Cameroon for 2019. Mr. Ambassador, I be sure say Koto Bonamoussadi na place dem that wey if player dem be come for here, dem get for go look that place. You be sure say if dem be come go for this kind of place, dem see this kind of place, e go be fine? Second again, go for election, time for election, how many percent wey CPDM be get am for that place? Anytime dem dey complain, when election don come, that complain don finish. Dem complain, complain every day. We dey for election wey dem get for show say this thing no dey waka fine, but dem go vote. Dem forget the 7 years suffer wey dem don suffer. But dem member na only one day wey dem don say dem come talk for dem say how many years wey dem dey lie dem all the years say we go do so, we go do so. Dem no dey get sense. So dem no get any right for complain again say we road don be so. This dem get for support am. So as dem be get go vote, dem vote, make dem remain for there so. For show for dem, make dem see say thing wey dem be go take that vote go vote am, e be na say dem like say make dem shidon for that place. Because if dem be like say road get for be fine, dem no be get for go vote CPDM again. But as dem be like say dem go vote CPDM, dem get for shidon for the place so. Make e smell dem again pass so, make the road bad pass so. E be normal. Make dem continue so. No be talk say that wey dem don come talk say, oh, we go fix road, we go give wuna so. Dem forget the number of 7 years wey dem get am, wey dem don suffer. But dem member na only that one day wey dem don come lie dem. Make dem continue so, make the road bad even pass so. Make the small time dem go give dem na canoe, make dem begin push dey pass for that place. All right, and na dry season this we dey talk. Oga Etienne Smith, roads and Douala, economic capital. Ambassador, that one na very, very shameful thing. No be na thing wey people dey suppose see am. Inside Douala, from Rond-Point Akwa, no Bonamoussadi to Koto, that na quartier wey dem call am say na rich people dey stay that side. Dem Direction des Douanes. Dem say all people dey dey na custom wey dey get money. Then when you see the one, na very shameful thing. Even say we our own road, people dey inside bush, dem no get kind of road. But the one na inside heart of Douala. When we say road for inside town, you see place wey people dey motor waka and see how dirty dey. So that one na problem for government delegate. And I sure say na Douala Cinquième dey control this area. Yeah, no. Wey na the most of the richest council inside Douala. Na Douala Cinquième be one of the richest council inside Douala, if you want to it very well. Because all companies dem for this country, e dey only for their side wey dem control. Then their road go be so. Me, I go blame the council and the government delegate so much. Eh? That one na very shameful thing for inside the town wey dey stay so. You see, you know say Cameroon dem like only for chop, or dem like for clap hands. Dem no know wetin wey dey fed wey dey pass am. Say when you support people so so, dem go do am. If dem no do am, dem remain quiet because say you be don get your own pocket am. You say after all, make Cameroon oboso, but wey e no correct. You know, people dey say that area dey suffer. That dey show hole, toilet wey people dey shit, you see water comot for road. Place wey people dey pass every day, you fit just jump say you contact sick just because of bad road. It's very shameful, my ambassador. All right. Yes. Another aspect for road wey we go talk am this afternoon. Farel, make we take people dem go now for this our fine road wey dem just open am. Make we talk this road wey e dey so, bridge e dey pass, our new bridge, and the road too wey dem use am for open am for seka this palava for inside the country here. Sabi say for Douala here, for side wey dem dey call am say Bonaberi, we be get fine fine road, better iron dem wey dem don even put am for that side. So wey e dey make am, country people dem, people dem dey ask question, this iron wey dem be put am for corner road, whether na plastic wey dem put am or na wetin wey dem use am. Na the question that wey people dey ask am for seka say iron wey dem put am, e never even make 1 year or 2 year. Plenty of the iron dem don fall for down. Carrefour Sapeur-Pompier, for eye e dey fine, but when we go back for down, na big big palava for that side for seka say no nothing e no dey waka. All iron dem sef sef dem don fall for down, wey e dey make am sef sef people dem dey ask question. Road wey dem just give am, even as wey dem never do dey open the road official official, iron dem all dem don already fall fall. Some one dem dey talk say na for seka plenty accident dem, but even na accident, some one dey talk say if na better iron dem be dey for road, this iron dem, dem for so so tanap sotey now. Na fine road, all man e glad as wey dem be dey fix the road, but plenty people dem, dem don talk say this iron dem wey dem don fall fall, e dey make am sef say people dem dey use the road, their heart e dey cut. Oga Etienne Smith, na road this wey dem don just comot for make am. Dem don already give am for ngomna, but ngomna never open am as wey dem dey open am officially. Before dem wan open am, e dey show say work e so so get for pass for there. You know, this kind of work so, e just be as we don talk about Madam Kamte. Na because of inexperienced contractor dey pick am. You see, no? Dem dey give award contract for person wey e no do work, wey e no know the work. Just because say na your brother, say, "Okay, go do work." And when e don do am to contractor dem, wetin? E must only start the work, e put small thing say, "Okay, the work don finish." Dem suppose arrest the contractor wey do work for bring yi back for see wetin say don do am. And the kind money wey dem give for make this kind of road. You see, na the bad government don get am for this our country, Cameroon. Because maybe the person wey get the work, e get people dem wey engineer wey dem be say, choose am, e go choose person. Maybe okay, well, the work wey I go give now so, you suppose take 1 million, you must get 500,000 to 500,000 francs. Dem go give now the person now, e go do, because the man too don vex. The money wey dem give am, maybe no be effective, no correct for do a real job. E go manage with the money wey propose am for make the work be so. And e no fit ever last. And secondly too, accident dem for the road too. The reckless drivers dem wey you see as dem jam jam road demsef so, na e dey bring all this kind thing so. But if the iron dem be well effective, even say na truck jam, e no go just fall the way e don fall plenty so. You see, I know say na the thing wey dey affect this country this. Make dem begin give work for man wey qualify for do the work, e go waka. Not because you be my brother, but you no get the qualification for do work very well. Or maybe dem just give a contract, you go pick people dem for left and right, you just put dem. You sef no go even can supervise the end of the work. Na we the result for this thing this. Oga Ibrahim, this our road, all man glad for the road. We sef sef we dey glad, even the bridge and the road wey don clear, even as wey plenty accident dey happen, but people dem dey talk say that iron, e get complaint. Well, Mr. Ambassador, you go talk say wetin? When dem don give you contract, I get 10%, this one get 5%, this one get 2%, this one get 1%. You, the patron wey you get the contract, you remain how many? Tell me how you go buy a better iron for put am for that place. Because I be sure say the use of that iron be na say, even if motor wan pass, e make accident, e go protect motor for jam people wey dem dey waka for foot. But if the one even be again na say when motor wan just touch am so kpang one time, e don go already go for road. See the kind work wey dem don do am for there, Mr. Ambassador. Est-ce que na normal work? Na fine iron that wey dem be get for put am for there? And sometime man wey don give the work, e don go already go inspect the work sotey move the money, pay yi all. Why e no pay yi all? Because e don already get yi percentage wey e don get am for inside yi pocket. Dem don give yi percentage already. So na the reason that wey I talk say this country don wo wo. That is, I no know the kind name wey I fit give am for this country. I no know the kind name wey I fit give. Look at place wey dem don give contract. And when dem wan give contract, you be my brother or you my family, this and that. And when dem don be so, no percentage get for be so. And if you get bad luck, Mr. Ambassador, sometimes dem don give am for some contractor wey for dey wey tomorrow wan be dem don change director for the man wey be give the contract. Then the new person wey come say, if you no give my own percentage too, and wey the person be don already give percentage for the man wey don go here already, e get for start again for nought, for zero. And wey don start again, so e go remain with how much? E go pay worker how much? E be force for go do any kind thing wey just for do am so, for remain with even 1 franc wey e get am for inside. Na the thing that wey e dey pass for inside the country. I even get some my friend wey be get contract for Kribi dey so. When e be get the contract, e give percentage, 10% for the person, for the director wey be give the contract. And e no be even make 3 months, dem move the director. New person come now, e don finish work. E say, "No fit, I no fit validate until you give my own person." E say, "Well, na book this. I be don already give am for your person wey be dey." E say, "That one still na you. Whether you go call yi for place, you go call." Na all that, the man dey for today dey cry. All money wey be go borrow am for bank, everything, e dey to dey cry. Every day that man dey get high blood. So na thing that wey dey pass. So you no blame this iron dem wey dey over for fall too, say for seka accident dem wey dey pass? I go blame iron for wetin? Na good iron? If e be good iron, e for begin for fall? E for be a very strong iron, the motor dey danga so kpang go na back. Dem dey put that iron na say when motor don knack am, e dey go na back. E no dey put that iron say when motor don knack so gba, e just wake up na wake up. You fit show me one motor wey don knack sotey the motor tear? So for sure, really sure the shock will be strong. Na fainting stick iron dem put am. Na fainting stick iron that wey dem don put am for that. Any minute e go fall. Any minute e dey fall. So when dem go start dey comot by theirself, dey fall for that. Fainting stick iron. All right, we be talk this other tori for we trong number dem. We go take wuna enter for Mokolo. For Mokolo side, sotey 80,000 people dem dey dey wey dem no get birth certificate for inside Mokolo, according to investigate wey Tori House e make am. Small time people dem dey, dem dey talk say Tori House e sabi na for talk only bad bad thing dem. This one na thing wey e concern all people dem. Mokolo wey na town inside the Mayo Tsanaga division for Far North, sotey 80,000 people dem no get birth certificate. Then inside the 80,000, we dey hear say na 44,000 people dem wey na pikin dem, school pikin dem wey dem no get birth certificate. And sabi say this 44,000 dem comot na for around 200 different school dem wey dey dey for inside that side so for Mokolo, wey na head office for inside place wey dem call am say na for West, na for Far North Region. Just for sabi say this arraignment, e don make am plenty people dem dey ask question why sotey that kind of number for people dem, dem go tey sotey dem no get that birth certificate, wey na one of the first book wey people dem get for get am. Sabi say according to the people dem sef sef, dem talk say money dem no get am, so dem over poor. So dem dey talk na say make governor sef sef e try for do something. Na just idea too wey we dey give am for governor for seka say small time dem get for start register for some exam dem wey normal normal dem go use birth certificate for use that palava. If 80,000 people dem no get birth certificate, then inside the 80,000 dem, 44,000 na school pikin dem. E mean say big big problem e dey for inside we country. Oga Dr. Ibrahim, na another aspect this for inside we country wey people dem dey ask am. The people dem Mokolo, sotey 80,000 wey dem no get am, 44,000 wey na school pikin dem, dem dey talk say e dey so na for seka poverty wey dem no get am. Even one of the man sef wey we meet up, e talk say e get yi own birth certificate na time wey don be na old man before e get yi own birth certificate. When you hear the kind of thing so for inside country wey 2035 we get for go for before, wetin you get for talk? Well, I get for talk say at least we get for call red say red, make we no call red say black. These people dem too na carelessness. I use this word say carelessness for true true speaking. Even if wuna poor like wetin, I be sure say the first thing wey mami or papa pikin wey e don born pikin, e get for know say the pikin na who, na yi birth certificate. I know say, well, for the country wey you dey go reach now for inside council, dem dey ask you money, dem dey ask you this and that, dem dey this and that. But go for council for go make you birth certificate declaration, make birth certificate for your pikin. Na the first document that wey you get for get am. Some other one dem dey wey, if you dey leave pikin sotey dey go sotey go reach for class 6, na now wey you dey ask am say problem for birth certificate. But when you know say you don born pikin, pikin don make almost 12 years wey you don make yi birth certificate. Na true true thing wey people dem dey talk so, that one na carelessness wey no be correct. If me I be be president for this country, the particular that people dem sef, dem be get for get some punishment wey no be normal. You no fit born pikin, you dey there, you know how for born, but you no know how for take care for the pikin. But because na first thing that wey you get for take care for the pikin. You wan talk for me say for go make the birth certificate, e be dearer than for buy clothes wear that pikin for there, or for go pay school fees for that pikin? Wey you talk say you no get money for go make birth certificate, even if e be say the birth certificate dear like wetin, but wey normally for inside council, birth certificate no get for pay. Na only that stamp for 1,500 wey you get for go make birth certificate for pikin. But if you talk say property, but wey you don put pikin, pikin don go school, that mean say school for there be na free. Dem no dey pay no nothing. Sotey e go reach for class 6, pikin no get birth certificate. But na now wey dem talk say pikin no get birth certificate, e don be normal for that one, Mr. Ambassador. Now, Oga Ito Smith, palava for birth certificate, dem dey beg say make governor sef sef come see dem. 80,000 people dem for Mokolo, dem no get birth certificate. Inside the 80,000, we dey talk now of the figure, 44,000 na school pikin dem wey normal normal dem dey want for register their exam too. That thing be important. Wetin you get for talk on top? Maybe 80,000 dem, maybe 44,000 wey na I fit talk on dem, wey na student dem, wey na now. Because in those our days, let me tell you, I be write first school. I wan get better day wey I dey class 7, I write first school. And before I write myself with dem age declaration, no be na birth certificate, no be very original. So e depend place wey people dey, for instance, my village wey I comot, dem dey born pikin, dem no dey even think say dem fit go make pikin birth certificate. Pikin start grow, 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 maybe start enter school, maybe na when you don reach like class 7, now when na class 6, you fit write first school, tell yourself pikin ask am, you get birth certificate. But at least dem get to make follow up. And some parents dey be very careless now so. Because na birth certificate na the cheapest thing that wey government suppose issue am for people free. But na for the time dey now so, e don be na big big business with people dem. Big big business with people dem. Student wey go write school, I mean, go write a public exam, get write, e no get birth certificate, e no dey good. But I go blame the parents, no be na even the government for this one. Na the parents for the pikin dem wey I fit blame am plenty. Because now dem do am say the first pikin born hospital, you take your hospital book, go direct for the nearest council wey dey place, dem establish the birth certificate. Even though when you want for there, complication could be. So one day we talk say, no, e spoil, do so, spoil, pay so, spoil, pay so. So e be very bad for the student dem. Maybe the other 40,000 people dem na papa dem wey dem don old. Wey in that days, no be na about birth certificate. But no be for this generation now so, wey you go born pikin, pikin don reach to the level wey you wan write first school, e no get birth certificate, e no dey correct. So me, I no fit blame that for the government, because government already put office for where all those things dem dey there. But at times government too be at times disappoint. You go so now say card no dey, paper for write birth certificate no dey, paper, I don go down mairie say paper no dey. Wey no be na true suppose short no one for inside government office, because those people no even buy am. So me, I go blame here na the parents of the pikin dem wey no get birth certificate. No be na really the government for so much. All right, we go left that palava. We enter for one of we last number dem. Inside the last number, we go talk all the other one we get for talk am. Sabi say yesterday, Nkunkuma e be dey for outside for Quartier Général, as wey dem dey call am, for that side so for Yaoundé. E be dey na palava for see as wey uniform people dem dey comot for school, wey dem call am say EMIA, na for that side so for Yaoundé wey this one e pass. Sabi say Nkunkuma sef sef e be dey outside for this graduate wey 147, 174 people dem or uniform people dem dey comot for outside for school after wey dem don learn book for that side so for EMIA. Inside the place wey Ngandu sef sef be dey pass, Nkunkuma use the opportunity again for talk say all the people dem for inside the Northwest, Southwest wey dem dey so so cause confusion, wey dem no wan so so keep their gun dem for down, make dem sabi say dem go so so dey for their back as wey dem wan make am say make peace e no dey for inside Cameroon. So one of the strong call wey Nkunkuma make am na for say make all dem dey keep their shake and shoot for ground, then follow the better road. If no be so, dem go finish with dem. Sabi say the badge wey e comot for that side so for EMIA, dem call dem na Unity and Diversity Badge for inside Cameroon here. And sabi say as we talk, na 174 of dem dey graduate, and Nkunkuma sef sef e give musanga for the best officer man wey e graduate, wey na yi that, na yi be dey the best man, wey na Nkunkuma sef sef e take time for go put e own small musanga on top e skin. And sabi say this Ngandu sef sef e pass for that side so for Quartier Général, as wey dem call am, for Yaoundé. Again, Nkunkuma e don so so give warning again. Na the second time e dey talk am after wey e be talk am for last talk for 2018. E don talk am again say palava shake and shoot, all that boy dem dey hold am wey dem no get right for hold am, make dem keep am for down for say make peace e continue. If no be so, dem go finish with dem. Oga Etoile Smith, the palava e never so so cool. The same talk again. The problem e dey increase every blessed day because say Mr. Paul Biya no wan bring peace to the country, because na yi be the everything of this country. So if people ever talk with good tongue for the people, welcome address for first, e no be na one encouraging, na still threatening welcome address. Now again, these people don graduate now. Na very good thing say dem don graduate. The 170 graduate. Now you no just take a new officer just comot school for keep go endanger yi life for no good reason, just because say the council get soldiers. So me, wetin wey we dey pray for, we dey pray na for peace. We dey pray na for really peace. We no wan make, but Mr. Paul Biya no dey wan make peace for the country because say e use army dem, yi officers, army dem like na yi own right hand. Na yi be number one for this country. Anything wey e decide for do today, na yi go happen. I no know why e no fit just calm down, no matter wetin wey e dey on, for call these boys. I be talk like say on the 22nd, I be for this very place. I talk say the best way e fit do na say this boy no fit be easy, dem no fit just drop their arms or wetin wey dey think or wetin wey dey talk. You see, na for bring dem make dem do national amnesty. Make e call dem and make it be done for division level. Okay, we don hear wuna cry. Maybe as the children of Israel be cry, sotey God hear. E say, yes, we don hear wuna cry. I go send wuna person wey come deliver wuna. You see, I dey beg make this man get a change of mind. Make Mr. Paul Biya get change of mind for bring peace, because every week we dey suffer and we are crying every blessed day because of this crisis. Because of the crisis, man no fit just be on top of everything. Of which e get way e fit bring this thing down for one time so all thing just finish. Dem talk say, some book for Bible talk say a soft answer e dey calm the anger, but the harsh one e dey stimulate the anger. You see, so e no good good. Make e use some good term wey for convince the people dem, a word wey fit be convincing. No be every day only harsh word, harsh word, harsh word, harsh word, just because say you dey on top. So e no dey correct. All right, Dr. Ibrahim, again, another warning, number two time wey e dey talk that talk. Last one, na number 31 day for December moon wey e talk am. E don repeat the same talk again. Wetin you check? Well, Mr. Ambassador, you know say when you dey for inside house with your woman, or wuna dey show power, thing dem no can ever be fine. At least e fine say some other one make e go down, hear wetin wey the other one dey talk, make wuna arrange thing dem make e be fine. And I discover am say this problem, some people dem dey there wey dem dey profit for this problem, wey dem no want am say make this problem come be fine, because dem know the game wey dem dey game for inside this problem. Anyhow, as you fix your bed, na so you go sleep for there. Okay. all that. All right, country people dem, our time for this afternoon e don finish. I wan say big thank you for you, Oga Etoile Smith. Thank you plenty. Thank you very much, Ambassador. And Happy New Year again for you. Happy New Year too. Thank you plenty, Dr. Ibrahim, and thank you plenty for your time wey you comot right for yi day for come meet up we. Thank you very much, Mr. Ambassador. I no forget for talk Happy New Year's for the divisional officer for Sanaga Maritime, DO for Edéa 1, and my loved wife, Ndanyu Rihanna too, for the way wey dey handle me before you see I be in hurry for this way. So thank you. Happy New Year for all Cameroonians. Happy New Year for all Bangolan people, for the all corner wey dey dey, even for abroad, for inside Cameroon and all place. Thank you very much. All right, country people dem, na so we finish tori too this afternoon. Wan say big thank you for you, François Dikume. Thank you too plenty, Farel Bunyam. Thank you, Malis. Francis Boyom sef sef be get hand for say make all thing pass fine. If you no be get time for see am for some time for Sunday, you fit so so shidon, you hear as we knack tori for Equinoxe Tori House. Papa God dey love am, Ambassador go turn back yi one Monday for 8 o'clock. Wuna hold am tight for outside.